Ɛn ɛ mi ti kɔn kä guer mi jɔɔc ɣöö dɔ̱ŋ mi guer gan Gaakuaŋ ti ruac rɔɔdiɛn. Ni kɛ ruɔ̱n ɛ li̱w kɛ jɛ kɛ kua̱r kɔn dee ŋäth kɔn ɣöö dɔ̱ŋ ji̱ gual kun thual. Ni kɛ diɔ̱ɔ̱r in kun thual. Kɛn diɔ̱ɔ̱r in te jɔɔc ɛ dɔ̱ŋ ci Gaakuaŋ kiɛ bɛ thil ma ruac. Kui̱ thokdan mɛ kui̱ rol piny. Ci community la wa puam kɛ bɛ jɔɔc ɛ dɔ̱ŋ. Amɛ dɔ̱ŋ ca la lath bɛ nhɔk cuŋ rɔɔdɛ kä thil mi gɔaa mi wee lat kä ji̱ wec. Cäŋ in ji̱ wec gak rɔɔdiɛn. Cia ɣɔn mi wee lat. Bɛ nɛy ti kɔŋ kul jiök wanɛ riɛk dɔɔran wanɛ thol. Kui̱c mi go̱o̱r ɣöö banɛ community dan banɛ lat. Kä banɛ ruacni kɛ banɛ kɛ lat. Community mi thil ruac kiɛ mi thil liŋ, jɛ la kuak diaal kuɔl a nɛni rik kɛ kɛn ŋuan. Ci kɛn wee mi ŋuɔk kɛn rɔɔdiɛn la wä kɛn mi riɛp kɛn rɔɔdiɛn kɛ wä thil nɛy ti ruac thi̱n. Ni community gɔaa kä Wanthua kɛ ji̱ Ethiopia. Kɛn nɛy dee tuɔk ɣöö bi nɛy diaal bikɛ te community ni. Kä te kɔ tɔn thil mi yani kɔk community Wanthua. Mi bajaj wala mi thorbil ci community ni diaal ci lät. La kuäär community kɛ jɛ politician jɛ go̱r wan. Go̱r ni ɣöö ram nhɔk Gaaguaŋ diaal, ram nhɔk ɣöö bi Gaaguaŋ diaal bi mi gɔaa jɛ kiɛ bi yey Gaaguaŋ diaal bi te. Jɛ la kuäär community. Ca i̱ kuany kɛ ɣöö bi wä lät ni rɔɔdu kä community. Kuany kɛ i̱ kɛ ɣöö bi wä wecdu bi wä rialikä. Ji̱n bi rik diaal bikɛ thɔɔl. Bi community bi wul te mi wi̱i̱ jɛ community. Ji̱ ca dee kuany ɣöö ku community lɔ lɛ ni ji̱ kä ɛ ci lät kä thilɛ. Cɛ dee tuɔk. Kɛ kui̱c ma go̱o̱r kɔn ɔ bi kɔn diɛl guic ɛ gɔaa kɔn i̱ lɛ cual i̱ gat Gaaguaŋ. Ban ta̱a̱r ɛ guic yɛn i̱ kɔn la diɛn elder mɛ kɔn wa thath ni ken kɔn i̱ la ŋuɛn. Bi nɛ thuɔ̱ŋ gal kɛ bi nɛ lɛr bum kɛ bi wec ɛmɔ bɛ gɔaa cɛ bi loc ɛ ta̱a̱ wal. Ɣöö can rɔ raan kɛp kɛɛl bi kɔn ri kɔn diaal kul thuk. Ma teni jɛ la wut kɛ jɛ la raan ɔ min kuŋ wak diaal kul thuk. Ni ɣöö kɛn ji̱ kɔn tet kɔn mat thil community mi thil ban ten thil community. Dee yɛ liŋ ni diet la cual diet Nyajɔk Kɛt diet jɛn the first time wä bɛ Gaaguaŋ bɛ puɔc. Diet mi la wä kuɔr rɔ tut. Bia tɔŋ ken wit Gaaguaŋ rɛ kɛ diöör in kaŋ ma kan nɛmɛ. Diet thil lam kui̱c ti kɔn pɛl kɛ kui̱ kaŋ kɛl. Ji̱ raan ci rɔ lɛ jak kaŋ dɔ̱ŋ. Bi lɛ pɛl bi Gaaguaŋ lɛ jɔc kɛ bi mi gua bal nin. Nuɛɛrɛ kɔŋ kɛ kui̱du ji̱ raan. Cat mi gua la nu nhɔk kɛ nuɛɛrɛ. Gaaguaŋ ni wal tam mi nan. Caŋ kɛ la minority ni. Jɔc lät diaal latkɛ. Ka kɔn a lät ka jiök bi kɔn kɛ la ji̱ gua̱lkiɛn. Kɔ this time kuanɛ go̱r ɛ ban cuɔ̱ŋ bum community dan banɛ rialikä banɛ yop. Bɛ kɔn kul lät kiɛ bɛ kɔn kul kuɔt gaat ti gɔw ti dɔ̱ŋ bi wecdan kul ɛ nöŋ mi gɔaa. Kɔ te diɛ kul kɔ tin kɔn kɛ kuat diɔk ni wal ni kɛ tam dan ɛn a liŋ. Dol kun thian dɔkɛ jɛn i̱ ci ben la commissioner Nathir. Kɛ dol rut kula governor te kä Makal kɛ kaŋ. Nɛ diɔk ti te diɛ kɛn in ku ka dhɔr Gaaguaŋ kuilɛ. Jaw kula politician. Canɛ rɔ kuɔt gaat ti bi wurɛ muk gaat nɛn di kɔŋ. Bi dhɔr Gaaguaŋ mɔ bi lɛt gaat nhɔk ciaŋ community kä. Ɣöö ji̱ raan mi nhɔk community jɛn bi community ji̱ kulɛ gua̱a̱k kɛ jɛ. Ji̱n kɛp rɔ dhɔr Gaaguaŋ ɛn bi rial kä mɔ. Mi wi̱i̱ kɛp nɔ la ji̱n kɔn Gaaguaŋ diaal. La raan ɛ wec mɛ ɛn bi rial kä kɛ tetdä. Bi dhɔr raan kɛl i̱ bɛ ku cuɔ̱ŋ gua̱a̱k. Thilɛ mi bi yar. Cɛ bi lɛ te rɔl yɛ bi te ni dhɔr raan te thil math kä Wanthuaar. Jɔc jɛ ɣöö leny kɔn wardan ni Nuäär dhun däkɔ. Cɛ kuɔt te Dämbär kɛ ji̱ South Sudan. Wanthuaar. Cɛ man ni diaal dee ciɛ wec Gaaguaŋ rɔ cɛ kɛn ciɛ wec Gaaguaŋ. Ca wec Nuäär diaal. Kɛ ŋu jɛn ɣöö ciaŋ unity. Cɛ ta̱a̱ dɔ̱ŋ i̱ kɔn a lɛ naan i̱ ciaŋ mi na da̱k kui̱ Sudan bi kɔn bi luäk bikɛ kuak kɔn ŋuan bi kɔn bi kɛn bɛ la lät. Ka̱n ni cɛ bi kɔn kɛ cɛ bi kɔn na cäŋ mi la kɔn bɛ a luk mɔ. Bɛ raan rɔ jiɛɛn nyɔk bɛ wä lo̱ŋ duer kɛl mi dɔ̱ŋ tɔn mi ɛ wä jek bɛ la rɔ Gaaguaŋ jiɛk kɛ rɔm kɛ na. Kɛ na thil ruɔ̱n kɛl ni mëë ci ca refugees kɔn juɔc kä nyin nyaŋ. Cu kɔn kɛ la̱t, cu kɔn la̱t. During mɛ cɛr mɛ during tun mi thiaŋ. Wal duŋ ka der ba. La na naŋ nɛ ba tiri naŋ Kankan, ba tiri naŋ Bor Bey lɔ wen ka jɔk. Kɛ ruɔ̱n dɔ̱ŋ cu kɛn luɔ̱ny thok mɔt kɔn. Ɣöö kɔn ku kɔn te blessing kɛ ɣöö cäŋ lät kɛn kɔn bi kɔn lät cäŋ lät cäŋ bi kɔn lät jiäk kɛn kɔn lät jiäk. But bi kɔn lät bi kɔth kɔn kɛ bi kɔn ɣä guic. Kɛ ɣöö ci kɔn thɛɛr rɔ kɛ lät ŋuan. Mɛ ta̱a̱ mɛ pay na da̱k gua̱a̱ dee cikɛ kɔk kɔn ŋuan cikɛ rial kɛ kui̱diɛn. Kɛ ɣöö nɔ go̱o̱th nhɔk kɔn Nuääri diaal bi Kuoth Nuääri bɛ gɔɔy kɛ wi̱i̱ a no̱o̱ŋä. Bɛ bi no̱o̱ŋ ni Wanthuaar. Mɛ bi kɔn pi̱th politik kɛn diaal. Jɛn ɣöö ci ruac jɛ pek ni ban mi li jɛ kɛ cäŋ di diɛn.